Oi! Pole ammu garaasis ringi vaadanud. Ma tean, et Mallort siin Kaspariga ajab siin Porsche asja. Vaat kõrvaklapid on peas, ei kuule ka. Ma saan tegelikult aru ka, et siin see Drum & Bassi mees kuulab iga päev rocki siin vastu tahtnud. Pani endale kõrvaklapid pähe. Et ma saan aru, et sina tegeled selle aerodinaamika ja ilumajandusega. Hetkel üritan teha ilusamaks seda Porschet. Jah, ei see Porsche on tegelikult ise ka ilus juba algselt, aga... Porsched on kõik ilusad, jah. Jah, aga... Alati saab paremaks teha. Kindlasti. Ja kliendile kuidas maitse järgi? Ei no... Ilu ongi maitse asi. Aga mis selle auto peal rohkem ei peatu, sest et sellest räägib Mallort ise rohkem koos Kaspariga. Aga ma tahtsin teile hoopis teist asja näidata. Mul on siin sees üks ralliauto, mis oli kunagi isegi täitsa legaalne N-klassi N-rühma auto. Ja siin on siis meil käsil väike hooldus. Siin on üks asi veel, mis on vaja ära teha, on turbokõri oli Soomes N-rühmas oli 34 mm või 33 mm, siin nüüd läheb ta 34 mm peale. Siin on Motec peal, siin on Flexwell, see sõitis etanooliga ja nüüd ma teen siis ta meile talve sõitmiseks bensiini peale tünosi ja siis ka etanooliga suvel sõitmiseks, nii et saab ise valida. Ja siis vaatan ta niisama üle, kuidas see seade tundub, et see auto on sõitnud juba tükk aega, nii et ma ei usu, et seal midagi nüüd äda on, sest et seadista ise on ka kogenud, kes seda ennem on teinud. Aga siin taga on üks huvitav mees. Vaata siia. Seda meest meie garaasis pole näinud. Veel mitte. No tere. Need, kes on suured driftivännid ja kes on vaadanud siin Kareli ja Martini videosi, need mehed juba teavad, kes see on siin. Aga mis sa siin teed, räägi meile? Tööd. Oh, meest tuli meile tööle. Et saab teha hobiasjadest raha eest. Jah, ennem sa tegelesid hobiasjadega hobikorras. Nüüd sa teed siis ka autode tuunimisi, ma saan aru, ütleme siis leiva teenimise eesmärgil. Ja mis me laseme üks meest raisku? Ütleme, et reguleerib seal silda või teeb seal, vahetab seal lõõd sooba. Et paneme siis mehe ikkagi tegema seda, mida ta meeldib teha ja oskab ka. Nii et mis sa siin nüüd sa teed siin taga? Võtame solkütus välja hetkel, et saaks tünosse minna puhta bensuga. Jah, esimese hooga. No võt, siin Magnusega siis teeme siin koostööd ja teda näete siin ilmselt tulevikus rohkemgi, aga praegu hetkel ma jätan mehed tööd tegema ja mul on siin niimoodi, et kaks autot tuli tünosse, aga selgus, et mõlemad autot otse tünosse ei lähe, vaid toimub siin väike remont ja defekteerimine ja natuke ümberehitamine. Mõlemad autod on Evod, mõlemad on siin, mis on kerepoolest Evo 7 ja 8, aga mootoripoolest on Evo 9, Mivekit on siis nukka keeramine peal mõlemal. See konkreetne auto siis on siis, tegelikult tuli ta ka lihtsalt tünosse, et me seadistame ta ära tavalise kütuse peale, mitte tavalise, vaid võidusele kütuse peale, aga selgus, et maha hakkas siin õlitilkuma. Kaspar, kuule, sa leidsid siit mingi lekkele. Natukene oli jah, siin mootor ära kastetud, et rooste ohtu ei ole sellel. Ei ole jah, sumps on rooste läinud, aga mootor näeb välja täitsa ilus õliga värskendatud, aga siin on mootor on alles ju värskelt remonditud. Üleval saavasid, et paar polteli lahti jäänud, jah? Jah, siin Nartossi kiiruga on see kokku pandud. No rallimehed on kiired mehed, aga siit oli, kas see Vända Simmer lõkib või? Tundub nagu. Ma ei tea, siin oli ta jooksnud juba igale poole, et nagu kõik kohad olid õliga koos, et enam ei tea, kus kohast ta lekib või kus ta ei lekib. No aga mis seal ikka, noh, mõlemad autod on Motekiga, ma praatsin, et softi lahti saab, kõik on korras. Selles mõttes nagu midagi keerulist ei ole ja kui see auto on ka nüüd õlilekke vabaks tehtud, ta peseb siin ja vaatame veel järgi, paneme ta käima, laseme soojaks ja kui see on õlilekke vaba, siis loomulikult on ta tünokõlbulik ja ma lähen ta ka tünosse.
kõrvalautat te juba nägite. Sellele tehakse vägevad summutid. Ma ütlen, neil on ka see teema, et summuti peab olema siit põhjalt väga liibuv. Siin on põhjakaitsed, panserid ja Magnus teeb siin väikest roostevaba keevitustööd. Ja seal oli Tõnd tegi eile Magnusele väikse matemaatika koolituse, õpiti siis toru läbilasjat ja raadiuseid ja piid ja igasuguseid asju, et saaks siis see summuti mitte lihtsalt nagu lapik, vaid ka, et ta läbilaske võime säiliks või oleks isegi parem kui 3 tolli, mis meil on vaja. See konkreetne auto sõidab ju etanooliga ja seal on vaja, et see turbo ärkaks ja kui ütleme siis sa sõidad summuti kuskil kivi otsa natukene lõmmi, siis ei juhtu ka performantsiga midagi, sest antud hetkel oli küll tagumine ots oli titaaniumist, aga mis see tolku on, kui 2,5 toru oli poole kitsamaks löödud kivide poolt ja siis ei ole enam nagu loota, et sul on nagu sama võimsus, mis seadistaja oli sinna loonud. Tõnd on siin. Tõnd on BMW all või peal. Tõnd, mis teed? Pistiku panin külge. Aha, küll sa oled osav. Ei, sa oled osav. Ma saan aru, et... kuule, ka see tundub ju täitsa originaal tükk olema. Ei ole ikka. Ei ole. Siin on vaja hübriidi teha. No, see on ju selge, et mootor ei ole selle kerega kokku laulatatud muidu. Jah. Aga mis asja on? See on salongi soojenduse klapp. Jah. No võidusõitjad ei tea, mis asi salongi soojendus on, aga siin on salongi soojendus, siin on põhimõtteliselt kõik mugavused, nagu me oleme rääkinud, siin on kõik mugavused vaja säilitada. Ja kuna meil nüüd 3 meest on, siis meil on töökoda nii produktiivne, et igas nurgas midagi toimub ja minul on mida toota siin. Käin ja filmin ja räägin juttu ja kõik need autod lõpuks saatuvad tünosse ja et lahe. Aga noh, siit Bemmi pealt rohkem ei peatu, sest seda te olete kõike näinud ja kui on midagi näidata, siis tuleb muidugi tagasi. Kuulame Tõnni huumorit või musta huumorit ja siis... Siin töökoja ringil vaikselt, et hakkab siin vähe kitsaks jääma. Siin pool on Evo, siin on Mercedes tuunimine, siin on Evo, siin taga on üks Jaris. Nüüd ma vaatan siin, et Magnus on jälle summuti kallal. Jah. Oled järgmise auto saanud või me viimati rääksime see sama auto juures või? Ei, Evo juures. Siis me rääksime Evo juures, jah. Mis siin teed? Alustame sama asjaga, kui isegi lõpetame, summuti ikka. See on uus summuti Magnus. Teeme põhjast selgiks kohe ikkagi. Õige. Tegelikult peabki, mees peab tõestama, et oskab keevitada, arvutada. Tõnis tegi talle selle matemaatika koolituse ja kui ma kuulasin pealt, siis see oli see 6. klassi matemaatika tund, et ma isegi ei tea neid vastuseid, mis sealt küsiti, nii et ma ei peagi teadma. Tark mees otsib endale mehed kõrvale, kes teavad asju, kui ise ei oska, nii et sellega Tõnn ongi. Tõnn, ma saan aru, et sina enam ei tööd ei viitsigi teha või? Istub ainult internetis ja surfab siin. Ma olen ajudega tööd. Sa teed ajuvadega või? Aga mis teised mehed teevad millega? Nad kätega. Jah. Okei, ühesõnaga sa oled Tõnn on koolitanud terve töökoja mehi välja ja siis nüüd istub ise siin nagu direktor. Ma teen eeltööd. Varsti peab lipsu ka ette endale. Ma teen eeltööd ja siis lähen sinna Evosse aju tegema. Jah, tegelikult nali naljaks. Tõnn on meil rohkem see juhne mees ja nüüd ta põhimõtteliselt valmistab mulle tünoks Evo, et... Ma rääksin, et ma hakkan seda seadistama, tegelikult see asja nii lihtsalt ei lähe. Autol oli aju lukus, siin on Moteki M800 vana tüübi väga vana kooli aju peal. See ei olegi oluline, auto töötas väga hästi, aga selgus, et see on lukku pandud mitte Lätis, nagu klient algus arvas, vaid lukku pandud Eestis, mille ta oli ära unustanud, siin üks kontor pani selle aju lukku ja tunnistas selle aju softi enda omaks ja koodi ei annud. Ja oli nõus ainult niimoodi, et ta kustutab ära sealt mõned seaded, aga nüüd kui auto ajus sees käidi Enideski kaudu, siis kustutati ära põhimõtteliselt kõik väljundid, sisendid, roolinupud, midagi ei tööta, ALS-id, launchid, nukakeeramised ja see tähendab seda, et põhimõtteliselt ei ole enam siin seadistamisega tegemist, vaid ka on nagu paigaldusega, et me peame hakkama otsima
mis väljund kuhu jookseb, mis rooli nupp kuhu välja jookseb, mis suguses sisendisse. Ja Tõnis sellega tegelebki, ta ei istu nii sama. Ja see teine auto, mis mul on, millest ma ka rääkisin teile põguselt, see Evo siin on sama lugu, aga see nüüd seadistatud Soomes. Just rääkisin selle Soome tuuneriga, ta on lahkelt nõus meile võimaldama sinna ajusse sisse saamise, aga nagu ikka, siis mingisugused tarkused ta sealt ära kustutab. Lubas, et ta mingit põhitarkust ja sisendid väljundeid ei puudu, aga mingisugused ALS-i ja launchi ja või mingisugused nukvelli sead, et ta kustutab ära. See ei olegi probleem, ma teen need uued. Vähemalt ei lähe seal rohkem aega kautsi, aga selgus ka veel see, et see auto on seadistatud nagu puhtalt etanooli peale, see ei olegi bensiini kunagi näinud. Ja nüüd ma teen bensuseade, reeglina tehakse niimoodi, et bensiiniseade tehakse alla ja siis flexfuel sensoriga tehakse siis etanooli korrektsioonid, eks ju, vastavalt siis etanooli protsendile. Aga täna hetkel ma teen siis nullist bensuseade ja siis vaatame, kui aega on, siis teen ka siis etanooli jaoks eraldi nupu alla. Aga noh, sellest töökäigus. Praegu hetkel mul on laptop katusel ja ootame siis, kuni Soome mees sisse logib. Oot, mul tuli üks idee veel. Ma lähen käin korraks Kaspari juures. Kaspar lammutab meil siin Evo 10 mootorit. Ja sellest mootorist muidugi täpsemalt, mis probleemid me seal avastasime, mis hädad seal on, räägime siis, kui osad, varu osad on kohale jõudnud, et need oleks kift kõrvutada. Aga kuidas sul läheb? Kuidas on aru sa? Teed väikse mõõtetööd? Jah, ma mõõdan kõik üle, et näha siis, mis oleks vaja muuta. Et see mootor enam õli ei võtaks. Jaa. Ja sõidaks nagu peab. Et klient ei eristaks sulle ja ütleks, et kuule, mul tossab tagant, aga teistel ei tossa, eks ju. Kuule, aga siit jätkame, kui mul Somm elistab, ma võtan vastu. Ma toivotan, et see on, jos on pohjan alas.